2015 чылда Шира аймағында улуғ ӧрт сых парып, илееде ӱрек ағылған. Аның соонаң олаңай кізілерге чурт пӱдірерге ле нимес, ідӧк культура, имнег тураларына ахча пирілген. Іди Шира аалның ортазында мына мындағ сіліг, турыстыра ӧӧн библиотека туразы турғызылған. Ағаа Семён Кадышевтің адын пирер кӱнге удур мында саблығ чир-суғҷыларына чарыдылған кӧзідіг тимнел партыр. Кӧзідігде чоохтанча аның чуртазынаңар, тоғыстарынаңар, газетадаң вырезкаларда аның пала-пархалары интервью пирчелер, аның чуртазынаңар чоохтанчалар. Паза аның тоғыстары, улуғ тоғыстары и сборниктары. Прай мында можно кӧрерге, я, чарир кізілерге. Район библиотеказына саблығ хайҷы-нымахчы Семён Кадышевтің адын пирердеңер аймахтың устағ-пастаа, депутаттар, хакас родтарының пірігізі пірге чарадығ алғаннар. Мин сағынғанда, хакас чонының аразында Семён Прокопьевич иң улуғ. Вот, хайҷы. Аның прай кізі піди чағындаң, наверное, полбас, наверное, полған. Аны надо пілерге, аны ундубасха кирек, аның, ниме, тоғызын чарыдарға кирек кізі аразында. Мин вот, нимеде, президиум Совет ветеранов хакасского народа, анда чоохтаам. Вот мин школада ӱгренгенде, газетада «Ленин чолы» алыптығ нымахтарын аның сығарҷаңнар. Мин аннаң ӱгренгем пос тіліме. Аҷам мині одыртып салды. И мин аны хығырып турбын оларға, и старушка, и бабушкаларға. Вот. Ам хығырарға хынзаң, таппассың андағ нимені. Но чоохтааннар, что кӧрербіс аны, и узурарбыс, анаң, может быть, кирербіс ол ниме. Вот, хынған полза, маңат полҷых ол ниме. Я, Шира аймағының чуртағҷылары Семён Кадышевтің ады иң улуғластығ аттарның пірсі полчатханын поғдархаснаң таныхтааннар пу пайрамнығ чыылығда. Аның омазын чайап, хумартхы тас турғыс саларға пӧгін алғанох. Эскизті скульптор Вячеслав Кученов тимнеп салтыр. Че коронавирустың карантин тузында илееде пос киреенең айғасчатхан кізілер парыс ал полбиныбызып, ол кирекке ахчадаң полыс полбааннар. Че Семён Кадышевтің омазын хайди даа турыстыра чайап салып, пу ох библиотека алнында турғыс салар пӧгін хайди даа толар, ізенчелер Шырадағылар. Кӱскӱде, октябрь айда фестиваль иртірерге сағын турбыс. Чыл сай ол фестивальді иртіредібіс, «Тӧреен тілімнің силі» фестивалі. Пу чыл сағынғабыс аны иртірерге Чоохчыл аалда, аның музейі турчатхан чирде. И аның произведениелерін хоостыра ол фестивальді иртірерге. Ну, кӧрербіс хайди амды, эме, эпидемиологический обстановка хайдағ полар. Чарадарлар ба иртірерге аны, чаратпастар ба. Анаң паза сағынғабыс ол ох аалда совместный центр Кадышевнің, эме, мероприятиеде иртірерге, ам анзын пілбинчем, хайди полар. Амды Шырадағы ӧӧн библиотека иртірер Кадышевтің хығырығларына тиксі республиканың аалҷыларының хығырары кӧрілче. Хакас тілінің кӱні, тӱрк пічиинің кӱннері паза пасха даа Шыра аймағының полған на орнында иртер чыылығ-тоғазығлар саблығ чир-суғҷыларына чарыдыларлар.